Sebagai istri yang baik, kita harus melayani suami, masakin makanan, nyuciin baju. Padahal bemet gati, ngayahin mua kisut. Jani mara tua ja makejang kisut. Muané kisut, kulitné kisut, kayang anonné kisut. Suba tengai né, lakar abang nasi malu I Papi, pang sing ngelan kroda ya. Nasi, kuah, saja, sendok, piring. Langsung cus. Dija lakuna Papi né. Ada sing ngenah bareng mamula. Papi. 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 Ngéngkén gelur-gelur, Luh? Ih, ngéngkén ditu nyongkok? Meju. Nyén meju beli ngétuang bulih né. Asal nak nyongkok nyai kadén meju, jok nutin ngon aplak muan nyainé mara ja. Mimi, galak gati i mua jangkrik. Mai marérén malu makan. Kondén man makan boren marérén awaké makan. Maksud Mami, marérén nyemak gaé, makan malu né ba abang nasi. Mai. Emosi dogén jelemané né. Oh, nah, Luh. Apa gaé darang nasi, Luh? Pokoknya jangan gati, Beli. Eh, antiang malu nah. Oh, nah. Siapang aja. Yok. Ayo, Mas. Wayai. Yok. He, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Lebihan etek enyeng, Nyai. Mai aba beseduk ati basangé né. Oh, né Beli. Bih, tumbén jaan darang nasiné né. Biasané yang seban waluh, sambal tomat. Né jeg magenep gati darang nasiné, Luh. Oh, soalnya jani Beli ulang tahun. Nyén ulang tahun? Pada, né ulang tahun padidi sing inget. Beli sing taén inget jak ulang tahun-ulang tahunan. Yén otonan mara beli inget. Seken beli sing inget jani ulang tahun no. Ulang tahun padidi sing inget. Men to janda sebelah ulang tahun, adi makebek gati beli. Romantis gati maang ucapan selamat ulang tahun di FB. Men nak di beranda ngenah ia ulang tahun, apa sih salahné ngucapang selamat ulang tahun? Ya jelas salah, Beli. Ngajak nak luh pisaga, aéng romantis né. Selamat ulang tahun ya. Semoga panjang umur dan sukses selalu. Bejak yang, ané ngayahin beli sawai-wai. Taén beli kéto, taén beli romantis jak yang. Cuek bébék beli jak yang. Nah, da betul sanget-anget, Luh. Beli ngidih pelih. Cuek gati beli ngajak kurenan. Kénkéné pang sing pedih awaké. Nah, pang sing pedih, Nyai. Selamat ulang tahun, Luh. Semoga panjang umur, bertambah sabar, dan bertambah jegég. Sing jani awaké ulang tahun, éngkén jani beli ngucapang selamat ulang tahun? Aduh, adi serba pelih awaké.